Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ruacdä mɛ bɛ wä kä Nuäär kä ŋuan, gua̱thnikun diaal thut wili kɔn kɔn Nuääri. So ni kɛ 2025, ɛ bä kä 2026. So nɛy ti kɔn ca näk kä kɔn, ɛ kumɛ ja̱a̱ni. So go̱ri jɛ ko̱n ɛn ɛ bia ciötkiɛn bia kä gɔ̱r, bia kä moc kɛ warɛgak mi bia kä la̱th thi̱n ɛ can cikɛ bi ruëëc. Kɛ ɣöö run ɛ kɛl banɛ luk kä South Sudan, cɛ bi kän ci kɔn luk kä South Sudan. So ji̱ ram mi guic jɛ mɔ ciɛ dɔ̱ŋ nɛy ti kɔn ca näk wä kɛ baaŋ, cikɛ wä baaŋ. Riɛm ran cɛ bath baaŋ. Kɛ ɣöö näk ran, lazim banɛ gony kɛ kui̱diɛn, kɛ ɣöö ci nɛy kɔn cikɛ bi bath piny baaŋ. So nɛy kɔn dee kɔn ɛ ya näk kɛ 2013, ŋäc kɔn kɛ ɣöö a den mi ni̱n di. Lakin nɛy ti ca bi näk kɛ wä ki̱t thia̱k ɛmɛ. Ɛn mi ŋäc yio̱w ca raan wä näk ɛ kumɛ, ɛ kumɛ ja̱a̱ni. So gäri ɛ gɔaa ko̱n ɛnɛ bi ciötdɛ bi ɛ gɔ̱a̱r piny. Ciɛ kä community yiëë yɛn thok duëël ɛmɔ bia nɛɛkun bia ɛ gɔ̱a̱r piny. Run te kɔn kɛ luk kɛ Ciëc Nyaadɛŋ. Te kɔn kɛ luk kɛ kumɛ wur mi yɔl i̱ Salva Kiir Mayardit. So cɔrɛ guic ciɛ mɔŋ, ciɛ ŋa̱r. Raan ɛ raan. Mi ba yiëëd bi bath kɛ tit raan, ci kɔn bi pal wä baŋ. Lazim banɛ gɔ̱a̱r piny. So go̱r ni jɛ ko̱n ɛnɛ, banɛ nɛ kɔn banɛ a dɛdiɛn ŋa̱c, nɛ ria näk ni 2025 bä kä 2026. Gɔ̱a̱r a ciötkiɛn piny. Mɔc kɛ warɛgak, mɔc kɛ document bia kɛ gɔ̱a̱r thi̱n, ba kɛ rɔm ɛ bum, kä ba kɛ tɔ̱w ɛ bum. Kɛ ɣöö run banɛ tekɛ luk kɛ ja̱a̱ŋ. So message mɔ jɛn message go̱r di mat yɛ. Yɛn community Nuɔri. Ɛn ban li ji̱ kɛ tam dɔ̱diɛn.